Hai nyoe lakée meu'ah Teungku Cikgu. Jadi geutanyoe bék jeuet keu saboh halangan bagi bansa Aceh, bék gara-gara lahé hon ramé hana meusaboh dalam arti dalam konteks, padahai kan tujuan saban, cuma strategi yang berbeda dengan golongan yang berbeda. Tapi bék jeuet keu halangan bagi geutanyoe teungoh berjuang. Karena meusaboh atau hana meusaboh, deuh treuk bak pembuktian di lapangan ini, kheun aksi kheun. Nah, lagée awak Papua. Awak Papua lôn teupeue rab 12 boh peucah awak nyan. Di Eropa mantong na meulimong awak nyan. Na di pat di Melbourne, di Sydney, di Vanuatu, di New Zealand, awak nyan na Papua Council, macam-macam. Meunan di Amerika, tetapi uroe nyoe awak nyan meusaboh. Arti saboh yang dilawan musuh yang saban, strategi yang berbeda. Di luwa awak nyan dipeukong melalui konsil-konsil awak nyan untuk dipeugét saboh keukuatan. Meunan cit ureuëng geutanyoe, lôn rasa hana halangan, meunan cit nyang di dalam. Cara meusaboh jih pakriban. Seulama geutanyoe tapeujak ata droe teuh hana tapeureumeun ata gob, nyan ka meusaboh. Nyoe dalam komal nyoe lôn rasa ka meusaboh, walaupun na bahasa-bahasa main-main lah, ikheun keu geutanyoe macam-macam nyan, biasa awak nyan. Tapi pada hakikat jih keupinyueng jih kan na ideungoe kan ka meulabô cit ngon peujuangan. Keupinyueng utak jih ngon inoe, lakée meu'ah, miseue Walid, baroekon nyan Hidayah 24 jeuem. Uroe nyoe deungon geudeungoe haba lôn, oh 25 persen ka meulabô ulée. Ha, miseue Walid nampak. Nyang meunan Walid. Walaupun harus tabantah. Walaupun harus bantah, hana peukara jih, nyang pokok jih. Karena janji berbeda dua tu nyoe ka tapeugah ureuëng. Oh, hana peukara. Beda khasanah nyan. Beda nyan rahmat. Hana peukara. Bacut, Teungku Agam, maksud lôn kan. Bacut Teungku Agam nyoe kemah ka lôn koh bacut ni. Jadi maksud lôn, meusaboh nyoe, maksud contoh luwa na peugah. Jadi kan mesti harus meusaboh, bukan meusaboh organisasi. Organisasi boleh jeuet le-le. Di meusaboh saboh kheun peugah peugara berarti Aceh Merdeka. Nyang meunan. Kemudian lam nanggroe uroe nyoe teuntara Aceh Merdeka mantong na berarti meusaboh peugah Aceh Merdeka. Nyan boleh peugah ka meunan. Berarti beuleubeh spesifik lah geutanyoe. Bacut, bacut nyoe lôn jaweueb bacut. Bah. Jadi meunoe cikgu kan. Meunyoe lôn hai lôn nyoe. Su, Malém Dewa, kali Malém Muda buet droeneuh, si bri je bacut. Meunoe. Nyoe lôn peugah ju lôn si ureuëng lapangan hinan. Ureuëng na di nanggroe. Jadi tateupeue persis persoalan meusaboh atau hana meusaboh tingkat dalam nanggroe lé lôn peugah kan. Jadi meunyoe tapeugah keu meusaboh, teuta-eu lahé sang-sang memang bicah. Na nyang ladôm ka sibuk ngon caleg, ka sibuk ngon partai, ka sibuk ngon peukara-peukara proyek macam-macam lah. Tapi na cit mantong ta-eu na keulompok-keulompok nyang mantong peugah merdeka nyoe jih. Tapi lagée peugah lé Teungku Agam meunoe memang ka meuho. Saboh tujuan, cuman cara yang berbeda. Adak caleg nyan, adak pih jih calon gubernur atau calon ureuëng kapu, meunyoe jih mantan GAM, teutap misi jih saboh tujuan keudeh keu merdeka. Cuman, kadang-kadang di ureuëng nyan hana geupeugah lé bahasa nyan, tapi geupeubuet deungon cara laén. Na nyang lagée nyan. Teutapi uroe nyoe na cit ureuëng nyang bahkan jeuet tapeugah peutinggi GAM keudroe nyang barokon jih peutinggi nyoe uroe nyoe kayée bék peugah merdeka, bahkan ureuëng peugah idrop, yue drop. Ka meunan. Nyan lagée bahasa bunoe tapeugah, pada saboh saat akan lahé dan akan deuh teuh nyang pengkhianat-pengkhianat nyan akan deuh. Arti jih uroe nyoe memang galom saat jih tanyoe tahuköm ureuëng nyan pengkhianat kiban bakiban galom. Karena pakon? Lagée cerita bunoe nanggroe galom meudelat, huköm galom teudong. Di saat huköm singoh ka teudong, nyan masa nyan keuh baru akan teubuka banmandum peue keusalahan-keusalahan nyang ka ipeubuet nyoe akan teupeuhah mandum atra nyan. Karena meunyoe jinoe tapeulaku atra nyan nyoe hana memungkinkan. Maka meunyoe tapeugah keu meusaboh di dalam nanggroe seubeutôi jih, walaupun na BBO sapat nyang galom, peue kheun, galom saboh kheun, tapi tujuan teutap saboh. Bahkan ateueh nama bansa Aceh, Nyoe lôn peugah. Walaupun jih jisôk bajée coklat, bajée ijo, meurangkapeue jisôk, tapi meunyoe tapeuceukat peukara merdeka mandum sang lôn rasa, bék tapeugah mandum, 95% ureuëng Aceh mantong ikheun merdeka, mantong ipiléh merdeka. Karena pakon, walaupun keudeh meurangkaban, iteupeue nanggroe nyoe dan na kheueh nanggroe dasar jeuet lagée geupeugah lé Teungku Agam meunoe. Ha, cuman, jinoe ureuëng untuk ipeugah nyan mungken jeuet pina macam-macam lah persoalan nyang ka ta-eu uroe nyoe di lapangan. Jadi nyang lôn peugah meunoe, meunyoe untuk di dalam nanggroe, peukara meusaboh lagée cikgu peugah bunoe, geutanyoe memang hana deuh meusaboh, tapi visi dan tujuan sama. Nyang keudua, di luwa nanggroe, nyoe peungalaman lôn kalon watée lôn jak u luwa nanggroe, lôn kalon lagée nyan cit, na keulompok-keulompok cit, teutapi visi dan misi jih sama. Ha, jadi arti jih meunyoe untuk peukara peumeurdekaan nanggroe nyoe mandum saboh tujuan. Cuman soal meusaboh nyang deuh langsong deh hana, tapi dalam pergerakan nyoe sama-sama na tujuan keudeh mandum. Jadi lôn pike meunan bacut penerangan bak lôn. Leubeh lanjut. Nah, lôn tamah bacut Teungku Mulyadi. Teungku Mulyadi dan Teungku Agam Abdallah, Teungku Armen Wale neh. Nyoe lakée meu'ah, kadang nyoe deuk kan analis lôn nyoe salah. Tapi meunyoe lôn kalon lam nanggroe berarti 90% berarti Teungku Agam berarti meusaboh lam rangka mendukung Indonesia. 90%. 10% berarti meusaboh untuk mendukung Aceh Merdeka. Meunyoe rakyat Aceh berarti 99%. Rakyat Aceh 99% geupeureulée merdeka. Tapi teuntra Aceh Merdeka uroe nyoe nyang ikot panglima berarti nyoe 90% berarti peumerdeka Indonesia, kon peumerdeka Aceh. Nyoe lakée meu'ah memang salah. Pakon tapeugah meunan, uroe nyoe hampir mandum berarti panglima-panglima wilayah nyoe lam, bukon lam Partai Indonesia Jawa. Ya, meunan. Jadi, nyan membuktikan berarti mendukung berarti Indonesia. Sementara ureuëng-ureuëng nyoe mandum geuteupeue nyang bahwa damé nyoe damé peungeut. Ya, meunan. Seandai jih ureuëng nyan hana geudukung berarti Indonesia Jawa, berarti hana geudukung partai-partai nyan berarti mandum uroe nyoe. Ya, meunan. Jadi, lôn kira meunyoe rakyat Aceh keudroe uroe nyoe, nyoe 100% baya lôn kheun berarti geudukung Aceh Merdeka. Cuma teuntra agam nyang ka lheueh meusumpah uroe nyoe berarti meunan Allah, uroe nyoe ka berkhianat berarti mendukung Indonesia Jawa nyan sagai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din Walid. Oke, Kamirus. Jadi, geutanyoe bangsa Aceh, bangsa nyang tueng wasiet Rasulullah. Jadi, bék tatueng seulaén nyang kon wasiet Rasulullah. Ka. Peukara uroe nyoe, untông baik dan untông jahat, peureulée tainsafi, tareunungi, pat teuh untông, teuh rugoe. Nah, ban. Man meunyoe uroe nyoe nyang ka lheueh takalon 78 thon ka peusoalan meululét, meupalét, meucarông, meureugup, meupulot. Nyan buet soe? Ngon dua neuk ie mata, ya, ru, meunan tapeugah laju. Nah, uroe nyoe, meusti tatanyong pada diri droe teuh maséng-maséng. Nyang peusaboh geutanyoe na kheueh Islam. Di dalam Islam nyang peusaboh geutanyoe na kheueh tauhid. Alheuh nyan, nyang peudaulat geutanyoe na Islam. Ha, jadi maka jih agama nyoe na kheueh keu geutanyoe nyoe keu peue tujuan. Jadi na amanah geutanyoe. Jadi bék galak, bék uroe nyoe di geutanyoe tatueng amanah gob. Meusti na amanah nyang nanti nyoe tapeugah mulai Rasulullah sampai geutanyoe na kheueh wasiet nyang ka bék meutuka-tuka. Nah, Meunan cit buet nyang tapeubuet nyang kekal nyang gét. Nah, kekal nyang gét nyan nyang geuyue lé agama. Agama nyan meliputi, maka na rukun agama, na rukun negara, na syarat beunegara, syarat dalam agama. Ka meunan? Jadi lengkap meumandum ka lheueh teuatur. Jadi maka nyoe cok keusimpulan, huköm nyang kengkeueng huköm kiblat bajeueng nyan cok bak luwa jih. Jadi gisa di geutanyoe bak sot teuh. Ban taduek lam, tapareksa. Ban pat ka tadong geutanyoe roh biasa. Bèk tajak bantu uroe nyoe siat huköm ra'yu atau huköm penjajah atau huköm kafé. Bèk nyan tajak bantu lé geutanyoe. Jadi haruslah. Maka uroe nyoe untuk toe kemerdekaan, untuk toe kedaulatan nyan tinggai bak geutanyoe, bansa Aceh. Apalagi di geutanyoe nakeuh na peudoman udép nyang jeulaih, dari awai sampai akhé. Nah, mulai phon geutanyoe di alam roh sampai alam tawoe lom bak Allah keudeh. Na peudoman udép. Cara di geutanyoe tameuudép dan cara di geutanyoe tameuudép. Jeulaih-jeulaih ka lheueh na lagèe awai. Maka uroe nyoe bisa bak droe maséng-maséng tareunungkan, tainsafi, ha? Teuh, teuh. Bèk uroe nyoe kekalkan huköm penjajah, maka haruslah kekalan huköm droe. Göt inoe keumantong teurimong geunaséh. Kembali kepada Walid. Oke, sang Ayah Hashim bunoe nyang hana lôn peugah, ha? Gét, terima kasih. Jadi, lôn kusimak meunoe kon, jadi bak ujong cerita memang lagèe ka geuusul lé rakan-rakan mandum, artinya beumeusaboh. Kata kunci jih beumeusaboh. Buet meunyoe ka meusaboh, artinya ka trok tujuan. Ya, jadi meunyoe ka meusaboh, keuseumpatan untuk dipeugét, dipeuanco, payah. Lagèe nyan taeu kan, ibarat lam sapu lidi. Jadi, lagèe nyan keuh. Cuman, lôn na usul, hai nyoe sibagai jih lah wacana. Tausul. Meunyoe sikira jih Teungku Agam, nyoe bak Teungku Agam jih tatanyong. Karena gobnyan memang hubungan diplomasi dari droe geuh lé Teungku Hasan jameun, na peukara nyan. Jadi, alangkah baiknya, dalam hai lagèe geupeugah meunoe lé Teungku, peue nan keuh, Teungku Malem, artinya, pakiban cara nyoe beumeusaboh, peu kheueh jeuet tapeugét saboh dalam beuntuk kongres, nyan, supaya pakon? Buet nyoe bèk teutunda-tunda lé, karena sebagian ureueng peujuang uroe nyoe na dalam partai. Nah, nyang tundok mantong di baroh panglima, yaitu Mualem. Sedangkan panglima-panglima dum kai calon droe keuh. Jadi, untuk hai tujuan untuk mengisi demokrasi Indonesia. Ya, memang jalurnya nyang na. Ya, jadi uroe nyoe, andaikan di luwa beuna geubeuntuk saboh kongres untuk menyatukan pemimpin-pemimpin meumandum, baik na nyang 5 boh ôn ataupun di dalam nanggroe dari segala elemen untuk peukara cok merdeka nyoe nyang geupimpin langsung oleh pemimpin revolusioner. Nyoe harôh teupeugah nyoe, menurut lôn. Padah peuyeuh droe, padah peudeuh droe. Nyan, nyang na hubungan u dalam maupun u luwa. Meunyoe jeuet neubri sedikit gambaran, atau ilustrasi, lagèe nyan mantong. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walid, neubi beu teuk beh. Jeuet, jeuet. Lôn nak lakèe banti bak ureueng tanyoe Aceh, banti nyang peureulèe Aceh merdeka, banti kan. Lam saboh kabupaten berarti beuna drone berarti 50 boh. Ya, berarti beuna mortir lôn berarti meuseureutoh ni. Nah, neukali ju 24 boh kabupaten kota, lôn peureulèe drone berarti lam saboh kabupaten 50 boh. Nyan tinggai Aceh Merdeka. Nyan sagai soe na péng berarti peutapa laju puwoe drone keunoe, lôn kon peureulèe péng. Meunan bak lôn, assalamualaikum. Oke, silakan Teungku Agam. Nyoe mi lôn peumaté mi lôn hana soe, persilakan. Göt, alhamdulillah. Ku seumangat, lôn meumandum. Phon keu Teungku Amirul nyang ka lheueh geupeutrang jroh that, deungon cit cikgu, Teungku Malem Muda, Teungku Ayah Hasyim nyang ulôn peumulia. Mungkin secara teknis mungkin geutanyoe kan hanjeuet tacerita habéh-habéh, nyoe kan komal umum that di sinoe. Tetapi secara umum nyang sifeuet jih lagèe edukasi, pendidikan nyan jeuet. Karena salah saboh syarat geutanyoe supaya pengakuan Aceh nyoe bagah, hana meucéh tanyoe kurban darah, kurban nyawöng dan termasuk istilah jih perang frontal nyan hana peureulèe tu jih. Uroe nyoe beumagoe macam cara mantong instrumen politik nyang tapeujak di luwa nyoe. Meunan cit di dalam. Nyang penting meusaboh di dalam neuduek Aceh, di dalam konstitusi negara Aceh. Bèk meusaboh dalam partai lokal ataupun partai nasional, nyan meuramah. Ka lheueh takalon kan, selama 78 thon. Jadi, nyang peureulèe geutanyoe pahami, peue makna jih geutanyoe uroe nyoe meusaboh dalam konteks yang tidak pernah mencederai kelompok-kelompok lain karena nyan mamandum syedara geutanyoe. Dan kon beumakna meusaboh dalam arti hana makna. Maka bunoe Ayah Hasyim na geupeutrang, ilôn jeuet lôn peutrang bacut karena na ide meuseujih atau gagasan. Ide dan gagasan nyoe biasa jih bisa merubah gunung menjadi kota. Nyan kheun bahasa Bupati Nurdin AR almarhum awai. Nyan Jabal Gafur nyan kan Jabal Gafur, mantong kan Jabal nyan kan bukit nyan gunong, tapi jeuet geupeugah kota lé nyan. Karena dengan ide dan gagasan bisa merubah segala jih kan. Arti jih, uroe nyoe na hun limong boh i luwa. Di dalam na pecahan daripada bangsa Aceh, ka lahé KPA, PA, macam-macam, nyan bangsa di cit. Man pakon nyan terjadi, ya akibat berbagai dinamika kehidupan di dalam politik-politik musuh ataupun di dalam politik ureuëng geutanyoe keudroe. Nyoe kan bèk cit tanafikan lé geutanyoe. Kiban cara jih supaya di dalam konteks peusaboh bangsa nyoe hana nyang dicederai, hana nyang tapeukureueng, hana nyang tapeugadôh. Uroe nyoe jeuet takalon, kiban cara kalon jih. Cara kalon jih ngon lhèe boh kacamata. Sosial, politik, dan moral. Kiban nyang geukheun takalon secara sosial. Jadi kehidupan bangsa Aceh nyoe, meunyoe apabila cre-bre, sosial ureuëng Aceh nyoe gadôh. Berarti harus tapeukong, tapeusaboh dalam neuduek Aceh supaya geutanyoe bèk gadôh rasa sosial ureuëng Aceh. Di dalam sosial nyan menyangkut kehidupan, peu kheueh sosial human being kan, peu kheueh sosial yang menyangkut dengan kekuatan perjuangan. Ha, nyoe peureulèe dimaknai, mungkin nyoe tapeugah dan seterusnya nyoe habéh watèe keu lôn dalam trép that. Jadi kiban nyang geukheun tindakan politik. Na ureuëng peugah uroe nyoe na dua boh hai. Hai tam politik mantong tapeurupak Aceh. Padahai politik di dalam konteks gob, di dalam sistem gob, nyoe bahaya. Hai contoh parlok ngon parnai, kan ka 78 thon nyang berpolitik, tetapi kan hana menyelesaikan masalah, malah meutamah masalah uroe nyoe. Hai peue meutamah masalah, dari ureuëng kaya Aceh ka jeuet keu gasien, dari na péng ka hana péng, dari umong sinalih ka tinggai meunan, rumoh umong ka ipeubloe, meunan lah kira-kira. Hai peugah paspor iplueng, jak luwa nanggroe ka jeuet keu migran, meunan lah kira-kira. Jadi, peue teuma jih politik? Uroe nyoe bansa Aceh hana peureulée berpolitik di dalam konteks geutanyoe berjuang. Karena politik bansa Aceh cuma politik strategi yang harus tapakai. Artinya poli itu banyak taktik, berarti banyak taktik untuk mencapai tujuan. Tujuan jih peue? Saboh kebebasan, arti jih kemerdekaan. Ha, jadi kepentingan politik hanya untuk memperjuangkan nasib pruet droe keudroe tanyoe di dalam konteks peudepan hukum gob, sistem gob, perjuangan gob. Nyoe lah harus lôn pahami. Kiban nyang geukheun etika moral bunoe nyang harus tapeuteupat. Ketika bansa Aceh lheueh takalon uroe nyoe, institusi negara Aceh, wali negara nyan hana lé, ka habéh umu geuh tanggal 3 Juni 2010. 3 Juni ukeue nyoe berarti ka 14 thon. 14 thon ka pimpinan pucuk tertinggi di Aceh nyan hana lé. Wali nanggroe Teungku Chik Hasan almarhum Al-Syahid Al-Mukarram Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro ka habéh umu. Kan hana lé nyan institusi negara kan nyan. Seubeutôi jih lakée ma, hai nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang ring satu teuntara Libya lah, teuntara Mualimin. Seubeutôi jih awak nyoe jeuet cok aleh. Arti jih take over kepemimpinan nyoe. Ternyata kosong. Cuma lahé, peue kheun, komite kheun KMA, kan, Komite Mualimin Aceh hanya sebatas kekuatan silaturahmi, kon kekuatan negara. Nyoe kan peureulée taevaluasi uroe nyoe. Pakon sehingga KMA nyoe, Komite Mualimin Aceh hana beuhe di take over kepemimpinan pucuk tertinggi di dalam struktur atau instansi negara Aceh. Ha, di sinoe keuh leumoh geukheun kajian dan riset penelitian tentang ideologi Aceh. Tanyoe harus sportif uroe nyoe, sekalipun dideungoe lé gob. Sabab hana tapeugah peukara teknis uroe nyoe. Nyoe hana tapeugah peukara strategi, tapi nyang tapeugah nyoe institusi, pakon uroe nyoe kosong. Deungon tapeulahé kongres, keumbali jih kiban nyang mempersatukan bansa Aceh. Harus peulahé kongres. Kongres peue? Kongres Bansa Aceh. Soe peungikot jih? Meumandum stakeholder di Aceh, meumandum elemen dan komponen bansa Aceh. Mulai dari alim ulama, ulama, teungku, kiai, santri, mahasiswa, saudagar, pedagang, teuntara mualimin, ulu balang, raja, ureuëng keturunan raja, inong balée, meumandum. Diwakili peue inan? Na meuteupeu keu limong droe. Di sinan taduek keuh. Tujuan jih keupeue? Untuk tapeuna keulayi institusi negara Aceh. Beulahé struktur negara Aceh dan beulahé pimpinan revolusi Aceh. Keupeue harus na pimpinan revolusi? Karena yang menjalankan situasi Aceh uroe nyoe adalah situasi revolusi. Di Aceh uroe nyoe terjadi revolusi. Peue makna revolusi? Setiap detik, setiap saat hana jeuet takontrol karena kevakuman kepemimpinan sehingga terjadi saboh kekacauan nyang takalon dari segi perjuangan. Tetapi meunyoe kalon dari kacamata Indonesia, ka cukup bahagia awaknyan neupeue na neupeue. Tapi kan kon nyan takalon uroe nyoe, dan takalon nyoe kepentingan interest nasional Aceh, kepentingan sovereign state Aceh, kedaulatan Aceh. Sehingga dengan lahé kongres nyoe akan melahirkan kepercayaan, ikheun legitimate. Kepercayaan bansa Aceh terhadap institusi akan terbentuk, peue keuh pimpinan pucuk tertinggi, mulai wali negara, kabinet negara, perdana menteri, sampai ke memukim, meunan cit pihak militer dan seterusnya, dan akan lahir sidroe pemimpin yang dikontrol oleh tuha peuet negara sebagai pemangku wali negara. Tuha peuet negara, sifeuet jih presidium, pimpinan kolektif kolegial, hanjeuet tunggal. Karena Aceh nyan lhée sagoe geukheun. Peue makna Aceh lhée sagoe? Ha, phon karena na raja-raja, hulu balang, raja-raja dan seterusnya, dan na ulama dan na bintara. Maka teuntara Aceh beda ngon teuntara nanggroe laén. Teuntara Aceh nyan ureuëng po nanggroe. Maka sayang dan sedih that lôn secara pribadi, pakon uroe nyoe teuntara ka meururun, ka meuseutôt-seutôt pat KPA, ka gadôh institusi jih. Dan dengan hana disadari bahwa nyang ka jimenyerah, ka terjadi reintegrasi kheun dari tentara kembali ke rakyat, nyan kan menyerah artinya. Nyoe hana soe pahami, hana soe peugét kajian. Sehingga, Halo, na deuh su lôn mantong, Walid? Halo? Deuh, deuh, deuh. Terang, oh, terang. Hanya na gangguan bacut. Oke. Jadi, nyoe lôn teruskan bacut. Jadi kajian-kajian nyoe penting. Pakon, dengan lahé kongres nyoe akan melahirkan saboh manifesto politik untuk tapeutrang bak dunia internasional bahwa bangsa Aceh nyoe meuadab, berakhlakul karimah. Na institusi nyang tajunjung tinggi dengan dasar-dasar kon kekerasan. Payah tapeusadar ureuëng bangsa blah di laôt nyan nyang ibu nan droe Indonesia nyoe supaya jih iteubiet dari Aceh. Dengan na pengakuan ikheun legitimasi bangsa Aceh di luar dan di dalam. Meunan cit peserta nyang di luar. Dari hon-hon, dari saudagar, dari mamandum kalangan, stakeholder mamandum, dari komponen mamandum bangsa Aceh. Nyoe harus diselenggarakan oleh panitia yang paling netral, sehingga hana memihak ke salah saboh hon. Bila peureulée payah taundang nyang mamandum ketua Parnas keu parlok nyan, ateueh nan ureuëng Aceh. Hana masalah. Karena jih bagian daripada ureuëng Aceh. Meunyoe hana ijak deuh inan treuk, berarti jih kon bangsa Aceh. Nah, di sinan jeuet keu filter enteuk. Nah, ketika melahirkan kongres akan mendapatkan legitimasi. Ketika mendapatkan legitimasi akan mendapatkan struktural. Ketika mendapatkan struktural akan melahirkan manifesto politik. Ketika mendapatkan manifesto politik akan menjadi semacam ipeukheun announcement in the world. Arti jih pernyataan dunia katanya, diakui dunia. Nyan dilakukan oleh negara-negara beurjih, termasuk yang dilakukan oleh pakiban peumerdeka Inggris dari Prancis, karena Inggris dijajah oleh Prancis. Meunan cit watée peumerdeka India dari jajahan Inggris. Nyoe le bukti-bukti sejarah peradaban yang dilakukan pakiban terjadi pergerakan Sulaima Asmani dari ureuëng-ureuëng hebat yang di Maroko yang geulawan Prancis di Maroko. Tapi peu kheueh na uroe nyoe riset dan penelitian di kampus ataupun di dayah tatanyong uroe nyoe untuk memikirkan kiban bangsa Aceh nyoe tapeusaboh dalam bentuk kongres untuk lahé akan keulai saboh peradaban baru. Kon struktural baru, sorry, kon peradaban. Sabab peradaban geutanyoe kana tawai. Tanyoe hana tagantoe nanggroe nyang kana nyan, hukum nyang kana nyan. Sabab hukum negara Aceh adalah hukum Islam. Jadi nyoe peureulée pemahaman-pemahaman ilmiah. Sehingga oleh lôn harapan lôn empat kebetulan na droe geuh Walid, beuna keu syedara nyang laén, watée muzakarah, ulama di Aceh nyoe peureulée seubeutôi jih geubahai. Bék cuma geubahai teuntang meusuci atau kiban cara bayeue fitrah, kiban peusijuek ureuëng, kiban masalah harta-harta nyoe. Nyang jeuet keu masalah nyang paling rayeuk uroe nyoe di Aceh adalah ketika kekuasaan gob menjadi ancaman terhadap kelangsungan kehidupan bangsa Aceh, nyoe nyang geukheun nyang menjahanamkan bangsa Aceh, nyang beukheun nyang membuat munafik bangsa Aceh nyoe akibat bangsa luwa nyang geukheun penjajah. Nyoe peureulée kajian. Karena lôn lakée meu'ah nyoe saboh. Ketika dakwah di Masjid Raya dengan dakwah di Istiqlal Jakarta tentang meuseupeu dakwah Maulud, hana beda. Nyoe berarti ureuëng nyan ka geuteurimong Indonesia. Nyan cara nilai ilmiah jih. Tapi meunyoe beda dakwah di Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh dengan, walaupun topik jih uroe peulahé Nabi, 12 Rabiul Awal nyan, apa keu uroe Maulud, beda dengan di Masjid Istiqlal, nyan baru geukheun Aceh. Tapi meunyoe mamandum ka saban, berarti ureuëng Aceh nyoe lakée meu'ah dengan hana geusadari geuh ka geuteurimong Indonesia. Sekalipun dari zaman Belanda, zaman Portugis, zaman Jepang, hana itam ureuëng jak meuseujid, hana itam puasa, hana itam nyoe, hana itam jih. Tetapi awaknyan dimanfaatkan kelemahan yang paling sakral nakeuh di dayah, di masjid, di meunasah. Nyoe dimanfaatkan dan dikuasai ata nyan. Belum di Aceh uroe nyoe karena peukheun badan dayah di bawah peukheun Dinas Syariat Islam di bawah gubernur. Ha, dipeugötlah identifikasi dayah-dayah tipe A, tipe B, tipe C, tipe E, hana peue-peue ijok péng. Akhé jih bék gara-gara ijok péng nyan, padahai péng nyan dari bumoe geutanyoe icok kan. Ha, ijok bacut sagai geutanyoe, ijok keurimeh jih, lé pajoh asoe jih tuleueng ijok geutanyoe, tapi geutanyoe bék euforia. Lagée euforia MoU. Oh, hana prang lé geutanyoe ka jeuet tajak sikula, ka jeuet nyoe, ka jeuet jih, cok rek. Peue nyang teujadi? Ha, karena ureuëng Aceh hana lé peumikir uroe nyoe, termasuk dosen-dosen di Unsyiah hana kon lé peumikir jih. Hanya sebatas pegawai. Uroe nyoe kan jareueng peumikir Aceh yang berkaliber internasional, yang taraf jih businessman atau ikheun konglomerat atau soe. Ha, hana, soe cit nyoe. Kan? Igop na tu di PBB jak ureuëng Aceh watée dipeugah awal, "Ladies and gentlemen, I am on behalf of Aceh," atau macam-macam. Nyan kali kejadian tu. Tapeugah droe nyoe, tapeugah droe profesor tu dari diundang dari Jakarta jak, apa, dari Aceh jak Jakarta, nam ho jak. Tentu ya intat lé gob kadang. Meunan lah kheueh ka leumoh bansa Aceh. Tapi kon berarti tanyoe leumoh dalam arti nyoe saboh keusilapan kan. Nyoe peureulée tapeurbaiki. Arti jih uroe nyoe payah tatanyong bak soe, bak droe. Soe geutanyoe bansa Aceh nyoe? Peue bansa nyang jeuet dipeurintah lé gob? Hanjeuet kan? Dalam neuduek Aceh hanjeuet tanyoe dipeurintah lé gob. Ha, jadi maka jih meunyoe jalan teubiet lagée geupeugah lôn ulang sigoe teuk lé nyang lôn peumulia Teungku Ayah Hasyim bunoe, dalam konteks untuk melahirkan kongres nyoe, peureulée semacam kajian dan memang meunyoe untông nyan leubeh rayeuk, pakon, why not? Kenapa tidak? Arti jih pakon hanjeuet. Geutanyoe kan sifeuet jih kan non-violent, hana kekerasan. Bila peureulée taundang awak-awak sipa-i meunyoe watée ka tapeunyata nan jih manifesto politik bansa Aceh nyan iteupeue. Bila peureulée memang surat resmi payah tajok keu Presiden Indonesia bahwa bansa Aceh adalah saboh bansa negara tua yang menyatakan dirinya bahwa kon Indonesia. Pakon hanjeuet tapeugah, peue ban tapeugah nyan dicabut nyawöng laju. Membabi buta. Na aturan, na aturan humaniter dan human being nyang hanjeuet peugét genosida lé uroe nyoe. Karena na aturan baru di PBB nyang ipeuteubiet uroe nyoe, bahwa setiap negara bertindak genosida nyan akan ditindak. Ha, meunan nilai lebih kurang lôn lakée meu'ah, jeuet tadiskusi keulai. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sa gubernur, kiban gubernur? Jroh, alhamdulillah, terima kasih Walid. Nyoe akun baru kan? Ya. Ban jih. Pemilihan gohlom gubernur kan na droeneuh, na teupeu droeneuh. Hai Komal kan. Bunoe Walid, bunoe na ureuëng teuma nyang yub peukara kongres. Padahai peukara kongres nyan ka lheueh tapeujak thon 2021. Memang karena Covid, maka tacuba peujak lom kan. Jadi harus ta steril nyoe ka dalam uji peue kheun, uji keadaan peue, meunan lah kira-kira. Oke, ka lheueh tajaweueb. Nyoe akun baru, jadi baru mantong jeuet peugét live karena harus na follower ilée, maka lôn parking ilée sementara inoe Walid. Jadi terima kasih luar biasa malam nyoe meunyo ka tameupeugah-peugah peukara Aceh Merdeka, berarti ka mengarah. Walaupun na sidroe dua mantong nyang hana muphom, mantong cit tanyong, pakon hana meusaboh, pakon hana meusaboh. Maksud meusaboh lam ulée ureuëng nyan lé kiban. Jadi payah tatanyong bak ureuëng nyang keulai. Nyang maksud droeneuh beumeusaboh kiban. Peue tahôi banmandum tapasoe lam saboh kapai. Ban nyang peureulée nyan. Peue tahôi banmandum tajak u laôt. Ureuëng Aceh ubena ureuëng Aceh uroe nyoe beumeusaboh droe. Nyoe kali nyoe tanyoe tajak u laôt mandum. Ka keu tan saboh bajée seragam. Kon meunan jih tapeudong nanggroe. Jadi payah tapeurunoe bak ureuëng nyan lé dasar bernegara, payah tapeurunoe lé. Jadi bék ban geumeu'en TikTok langsong laju, "Peusaboh, peusaboh, peusaboh." Kiban peusaboh, dijak u blang mandum. Dijak u blang mandum ka keu leubeh breueh nyoe, tapajoh ubu ka tangkot. Leubeh keu hana boba Pak Gubernur, ah? Kiban lima sempurna ka hana lima sempurna tu. Oke, terima kasih keu droeneuh, Profesor Agam Ataullah ngon Walid, rakan mandum nyang ka na, Teungku Armet, Teungku Amirus, Cikgu, Teungku Malem. Jadi lôn rasa pertanyaan lagée cikgu, lôn pike hana lé, rupa jih mantong, karena ka meuthon-thon nyoe bak TikTok kan, rupa jih mantong na cit pertanyaan lagée nyan. Meunyoe lagée cikgu lakée pertanyaan, nyan 18 goe payah sidang, cikgu ilée sidang. Urusan droen lakée droen, urusan lakée nyoe, urusan lakée jih. Jai that pertanyaan, peue lom nyoe tanyoe i luwa nanggroe. Nyoe cukup jai pertanyaan. Peue lom dalam nanggroe jai lom, kali dua ju. Phon ngon masyarakat ilée, keudua ngon ureuëng gampông, keulhée ngon Pak Geuchik, keulimong ngon Kapolsek. Cukup jai pertanyaan. Maka lôn rasa, deungon na geubi peundidikan lagée nyoe lé Teungku Agam Ataullah, na geuseumeubeuet lé Walid, meudeh pertanyaan-pertanyaan nyang lagée nyan hana lé, karena Aceh nyan saban-saban tatanggong jaweueb. Meunan cit keu ureuëng suaka politik, ureuëng nyang na i luwa nanggroe. Jadi sampoe uroe nyoe mantong na 10 boh nanggroe Nyoe ka meutamah saboh treuk, minggu nyang ka likot ka meutamah saboh treuk nanggroe nyang hana galak keu Indonesia. Peue jeuet lôn peutrang bacut, Walid? Jeuet, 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 silakan. Nanggroe-nanggroe sikeulileng Indonesia nyang hana galak keu Indonesia. Nyan meunyoe na ureuëng Aceh lam nanggroe nyan, jeuet numpang nanggroe nyan untuk ba isu Aceh dari domestic issue kepada isu internasional, lagée ka geupeugah Teungku Agam. Nyang keuphon, Saint Laurent Grenadine, nyan ipai beunua Amerika ideh iduek. Nyan jih hana galak keu Indo nyan. Lheueh nyan Palau, Tuvalu, Tonga, Nauru, Vanuatu, Kepulauan Solomon, nyoe ka meutamah ngon Myanmar lom. Nyan nanggroe-nanggroe nyan hana galak keu Indo nyan. Australia, geusiplôk Israel. Israel hana takira tanyoe, karena meunyoe takeudi meurdehka nanggroe Aceh nyan bak pasport tatuléh nyan. Jak beurangkaho jeuet nyang hanjeuet nanggroe Israel. Nyang inan tatuléh pasport nanggroe Aceh. Nyan ka meurdehka Aceh kan, karena pasport droe tanyoe. Jadi kiban cara sikureueng boh nanggroe nyan, lé ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang ka na geumeuudeb lam nanggroe nyan beugeucok keuseumpatan. Ngon nyan mantong tanyoe hana payah tasewa nanggroe laén tadi. Lagée nyang ka viral lawét nyoe kan. Peukara keureuja bak nanggroe kan. Kon ka viral inoe. Mangka itanyong lé rakyat, itanyong bak gubernur lé rakyat, "Hai Teungku Gubernur, peue beutôi? Payah na péng 40 M ilée barô meurdehka nanggroe Aceh." Jadi hana lôn jaweueb. Cuma lôn peutrang sagai nyang patôt-patôt. Karena tanyoe takeureuja keu nanggroe, kon takeureuja bak nanggroe. Meunyoe lagée Cikgu Reseller peugah, nyan keureuja bak nanggroe nyan. Na ikeubah sipeue-peue lé nanggroe, seudangkan sama-sama tateupeue Hasan Muhammad Tiro meusapeue teukeubah geuwaréh keu geutanyoe i luwa nanggroe beurupa finansial. Meusapeue tan. Hak teumasok apartemen-apartemen wali pa ka geupeubloe keulayi lé dutoe. Peureulée péng keuneuk jak kampanye. Nyan lagée na yue tapeugah seujarah Aceh. Nyoe geutanyoe geulakée droe lé cikgu, geulakée nyoe, geulakée jih, nyan ka lagée atueng upah lagée nyan. Seudangkan tanyoe nanggroe deungon tapeudong. Peue nyang ka geutanyoe bi keu nanggroe, nyan nyang harôh tapeugah. Woe ka jeuet cit, Teungku Gubernur Aceh. Bék neubi droeneuh, bah lôn seumiki mandum droeneuh untuk 24 boh kabupaten kota. Bék gabuk. Bék gabuk-gabuk. Nyan ban, meunyoe nanggroe-nanggroe nyang neupeugah droe nyan hana meuyak kira, hana meukuat kira, bilung nyan kira ju untuk hana dukung Indonesia, hana galak keu Indonesia. Nyan kon ék ukée cikgu nyang nanggroe-nanggroe neupeugah droe nyan. Hana meulang keunira meunyoe nanggroe-nanggroe nyan droeneuh pi keu Bapak Gubernur hai. Bék susah neuh masalah drone, kira ju masalah peralatan, amunisi. Nyan ban konsumsi bah cikgu nyang tanggong di ruman saboh Aceh. Cikgu ék pike nyang peumeurdeka Aceh. Teunang mantong droeneuh. Bék gabuk-gabuk. Nyan ban hai, Teungku Gubernur. Saba nyang penting meurayeuk, bék panas-panas. Bék emosi neubagah that-that. That na teuh cikgu. Nyang laén sambông laju, nyoe bak teumpat lôn laju lôn meuhaba su mungkin raya tau. Gét, gét, cikgu, gét. Oh, gubernur, ah.